Sihova, mo fakamālō kiate koe ke maʻu faingamālie mo hono taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona fakaongo mai e Tohi Tapu. Fakamolū homau ngaahi loto maka pea tatala e poʻuli homau ngaahi ʻatamai, kae lava ke mahino kiate kimautolu ho folofola, fakahinohino e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakaafe atu pē mei he fale ni kiate kimoutolu maʻu palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ko e polokalama Hafe Houa mo e Kāinga Lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, siʻetau houʻeiki mo e kāinga, mo ʻetau kāinga lotu ko eni ʻi he vahaʻa ope, mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ni. Fakatauange ʻoku ʻatautolu maʻu pē ʻa e fakafetaʻi, ko e ngaahi tūkunga ʻo e moʻui, tuku ʻe hotau ʻOtua ke tau fou ai. Heʻene fai hotau kinikinisi, koeʻuhi ke tau hokosia ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana. Tau talanoa ʻi he uike ni ki he makatuʻunga ʻo e totonu ʻa e tangata. Pea te tau sio he uike ni ki he ngaahi fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai fakaetangata. Manatuʻi naʻa tau talanoa ʻetau ngaahi polokalama atu ki muʻa. Pea tūkunga ko ē ʻaho ni ʻoku feinga e kakai ʻo māmani pea ʻoku kamata ke afe ki ai e siasi, pea ʻoku afe ki ai pea mo e puleʻanga, ke toʻo e ʻOtua ia, toʻo mo e Tohi Tapu, ko e makatuʻunga ia ʻo e fakahinohino e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai. Naʻa tau vakai ai ko e, ʻoku ʻalu leva e fakakaukau ia tokua ko e makatuʻunga pē ʻo ʻetau moʻui ʻatautolu he ʻaho ni ko e meʻa fakaenatula pē ia. Hā pē meʻa ʻoku loto ki ai e tokolahi, hā pē meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻe au, hā pē meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻoku tonu, ngaahi meʻa pehē, ʻalu ʻetau fakakaukau ʻatautolu ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pea naʻa tau feinga ke fakamahino ʻaupito ai e faingataʻa ke tau tui tatau ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻomai ki he ʻaho ni. Koeʻuhi he tau ʻalu tautolu ki he faʻahinga tūkunga ʻoku takitaha fai pē meʻa ʻoku loto ki ai. Hangē ko e lau ko ē ʻa e konga ʻa Selemaia, takitaha muimui pē ki he taʻemingao hono loto kovi. Pea ʻoku ou ongoʻi ko e meʻa ʻoku ʻalu ki ai e siasi, ʻoku afe ki ai mo e puleʻanga he ʻaho ni. ʻA ia, ko e meʻa lahi foki he ʻaho ni ʻoku fai ki ai e taukave ko e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu. Ko e meʻa ʻoku ui ko e totonu ʻa e tangata. ʻOku ou fakaʻamu ke tau talanoa ki ai he polokalama ko eni. Finangalo pē ʻa e ʻOtua, ʻetau polokalama ʻe taha ange ʻamui ange. Te tau toe hoko atu pē ʻetau talanoa, ko e meʻa lahi eni ia. Pea ʻoku totonu pē ke tau talanoa ki ai he polokalama ʻe taha pe ua. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau talanoa ki ai. Sai, kapau te tau kamata mei he kuonga muʻa pē ko ē ʻetau nofo ʻi Tonga ni. Ko fē totonu ʻa e tangata he kuonga kimuʻa pea hake mai e lotu faka-Kalisitiane? Mahino ʻaupito ʻaupito mei he fakamatala ko ē ngaahi maʻunga tala fakahisitōlia ʻoku tau maʻu, ko e houʻeiki pē naʻe ʻi ai ʻenau totonu. ʻA ia ko hono fakalea totonu ko ē ʻo e tau pehē, ʻa e talanoa e totonu ʻa e tangata he kuonga kimuʻa pea hake mai e lotu faka-Kalisitiane, ʻe tau pehē ko e totonu pē ʻa e tuʻi mo e houʻeiki. ʻA ia ko e tuʻi pē mo e houʻeiki naʻe ʻi ai ʻenau totonu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha totonu ʻa e toenga kakai ʻo e fonua. Koeʻuhi ko e houʻeiki pē mo e tuʻi naʻe ʻalu ki pulotu. ʻA e hēvani ko ē ʻo e kuonga muʻa. ʻOku lau ʻe Malena naʻe ʻi ai pē tui ʻa e kau Tonga ʻoku ʻikai ke mate laumālie. Meʻa ko ē ʻoku ui ko e immortality of the soul. Naʻa nau tui pē, ka naʻe ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe ʻoku ʻalu ʻa e laumālie, pe nau pehē, ko e fakamatala ko ē ʻa Malena, ko ʻene fanongo ke nau talanoa ki ha taha naʻe toki pekia. Pea nau talanoa nautolu ʻoku moʻui pē. Pea ʻeke ange ʻe Malena, pe ko e hā ʻenau ʻuhinga ʻoku moʻui pē ia ko hono sino ʻoku tanu ʻi he faʻitoka. Pea nau hanga leva e tokotaha ʻo ala ki he nima ko ē ʻo Malena ʻo ne pehē, ko ho nima ʻoku ʻi mate. Ka ko ho laumālie ʻoku moʻui pē ia. Ka neongo naʻe ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu pe ʻoku ʻalu ki fē laumālie. ʻA ia, naʻe ʻi ai pē ʻenau tui ʻoku moʻui ʻa e laumālie, ka ʻikai ke nau ʻilo. ʻUhinga ʻene toenga ʻo e kakai ʻo e fonua. Mahino ʻaupito pē houʻeiki ia, he ko nautolu pē naʻe ʻi ai ʻenau totonu. Naʻa nau fakamahalo pē, tokua ʻoku ʻi ai e motu ʻoku nau ʻalu ki ai ʻi langi. ʻOku fakamatala eni ʻa Vēsoni. Ko Vēsoni foki ko e tangata ia, ko e taha e kau ʻuluaki misinale ko ē naʻe haʻu ki Tonga ni 1797. Kau misinale ko ē ʻa Lamosa, pea naʻe tafoki ia. ʻAlu ia ʻo nofo he tuʻi ko Mulikihaʻamea, ʻa ia ko e Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimuitaha ia. Pea hola ai pē ʻi Pilitānia, ʻo ne fai ʻene tohi, ka ko e talanoa eni ʻa Vēsoni ko ē ki he meʻa ko ē naʻa ne ʻiloʻi. Naʻa ku faʻa fanongo ki he houʻeiki ʻoku nau talanoa lahi ʻo kau ki pulotu, ʻo nau pehē, ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻikai ʻalu ki ai ha taha ia ka ko e houʻeiki pē. Ko e kau tuʻa mo e kau māʻulalo ʻo e nofo ʻa kāinga, ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki ke kau he fiefia e potu ko ia. Pea naʻe ʻikai hanau fakakaukau nautolu ko hanau kahaʻu. Hē kiate kinautolu, naʻe ʻikai te nau lau ke ʻilo pe ko e hā e kahaʻu. Pe ko e mole pē ia, pe ko e ʻata pē, pe ko e ʻao pē, pe ko e fakapoʻuli tuʻu pē. ʻA ia ko e tūkunga ia ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa hotau kakai he kuonga muʻa ni. ʻIkai ke ʻi ai ha totonu ia ʻa ha taha. Ko e houʻeiki pē naʻa nau laumālie. Mahino kiate kitautolu, ko e totonu ia ʻoku haʻu fakataha mo e meʻa ʻoku ʻi ai hano laumālie. Kapau ko e meʻa ʻoku ʻikai hano laumālie, toki ʻikai hano totonu ia ʻaʻana. Toki pē, hangē ko e fanga manu, hangē ko e ʻulu ʻakau, vesitapolo, mo e fanga ika. Ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻi ai foki ʻetau taukaveʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e ika, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e pulu, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e fanga sipi, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau hanga ʻo fakapoongi kinautolu. Kae kehe, ʻoku tau ʻilo ni ki he konga ni, ʻoku tau maʻu tautolu mei he tūkunga ko ē naʻe ʻi ai hotau kakai ʻi muʻa. Hangē pē ko e fakakaukau ia, naʻe ʻikai ke, kakai ko ē ʻoku ʻikai hano laumālie, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai hano laumālie, ʻoku ʻikai hano totonu ia. Naʻe lau he houʻeiki mo e tuʻi ʻa e kakai ko eni hanga tautolu e kakai tuʻa e fonua, ko e kainanga e fonua, pe ko e kau kai efu. Pea ʻoku faʻiteliha pē houʻeiki pe ko e hā e meʻa te nau fai kiate kinautolu, kiate kitautolu. Tautolu ko eni kainanga e fonua, kau kai efu. Faʻiteliha pē houʻeiki pe ko e hā e meʻa nau meʻa ʻe fai kiate kitautolu. Pehē naʻe fakamatala eni ko ē ʻe he faihisitōlia ko Sarah Farmer, 1855, ʻo ne pehē, naʻe ʻi ai ha fefine naʻa ne fakaʻitaʻi ha taha he houʻeiki. Naʻe tuʻutuʻuni pē he houʻeiki ia ko ia ke tuʻutuʻu iiki e fefine, tapu mo houʻeiki. Ko e meʻa naʻe fai. ʻIkai ke ha totonu e fefine ko ia ke moʻui. Ko e ʻikai hana laumālie ia ʻo kitautolu e kakai tuʻa, ko e houʻeiki pē mo e tuʻi naʻe ʻi ai ʻenau totonu. Pea ko ia, naʻe pehē ʻa e tuʻunga ʻo e totonu ʻa e tangata he kuonga muʻa. He ko e fakakaukau, ko e totonu ē, ko e totonu pē ʻa e kakai ko ē ʻoku nau mafai. Ko e kakai pē ko ē ʻoku ʻikai nau mafai, pea ko nautolu pē naʻa nau pukepuke ʻenau, e totonu. Hangē ko e tuʻi mo e houʻeiki mo e kau toʻa he tau. Manatuʻi ko e houʻeiki pē, ko e kau toʻa pē he tau, pea ko nautolu pē naʻe toe tuʻi. Pea ko nautolu pē naʻe ʻi ai e mafai, pea ko nautolu pē naʻe ʻi ai ʻenau totonu. ʻOku fakamatala ʻa Paula ʻi ʻEfesō vahe 2 ki he ngaahi faʻahinga tūkunga ko ē naʻa tau ʻi ai ʻa Tonga ni he taimi ko ia. ʻA ia pehē ʻe Paula veesi 12 ʻEfesō vahe 2: ʻIo, manatu e taimi ko ia naʻe ʻikai hamou kaunga ʻia Kalaisi, ka mou nofo ko e kau fakaheeʻi mei he puleʻanga ʻo ʻIsileli, ko e muli taʻekau ʻi he ngaahi fuakava ki he talaʻofa, ko e kau taʻehaʻamanaki lelei, ko e kau taka he ʻunivēsi taʻemaʻu ha ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e tūkunga naʻa tau ʻi ai he kuonga kimuʻa pea hake mai e lotu faka-Kalisitiane. Ko e foki e faʻahinga fakakaukau ē, ko e haʻu he taimi ni tokua naʻe ʻi Tonga ni pē kosipeli ia kimuʻa pea toki haʻu e lotu faka-Kalisitiane, meʻa ko eni ʻoku taukaveʻi ki ai e teolosia ʻo e Pasifiki. Ka ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kosipeli ia ʻe nofo ʻi Tonga ni he kuonga kimuʻa pea hake mai e lotu faka-Kalisitiane. Tālunga mo e hake mai e lotu faka-Kalisitiane, ke tau ʻiloʻi ko e totonu ʻa e tangata. Pea ʻoku lava ai ʻa au ko e tangata tuʻa ke u ako pea u maʻu koloa, he ko e ʻuhinga ko e pati ke fakakaukau ki ai. Naʻe hake mai e lotu faka-Kalisitiane mo e akonaki ʻoku ngaohi e tangata he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku taau leva ke tauʻatāina. Meʻa ko ē ʻoku makatuʻunga ai ko ē ʻetau konisitūtone, fokotuʻu ʻetau faʻahau he kamataʻanga pē konisitūtone, ko e meʻa ʻi he hā, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tauʻatāina e tangata mo e fefine kotoa pē, ko ia ʻoku ou finangalo ke faʻu e konisitūtone ko eni fakatauʻatāina ʻaki. He ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e meʻa ko ē ko e totonu, kuo pau ke maluʻi ʻaki ia e lao. He ko e nāunau, ko e totonu, ko e nāunau ia ʻo e tauʻatāina. Pea ko e tauʻatāina kotoa pē, ʻoku pau ke maluʻi ʻaki e lao. ʻOku ʻikai ke tauʻatāina ʻe taʻe lao. Ko e faʻiteliha ia, pea mo e meʻa ko ē ʻoku ui ko e malaki lao, pe ko e lawless. Taʻefakalao. ʻA e taimi ko ē ʻoku toʻo ai e lao, kae lau ʻoku tau tauʻatāina. Ko e tauʻatāina kotoa pē, ʻoku puleʻi ʻe he lao. Ko e meʻa ʻoku tau ongoʻi ko ʻetau kiʻi fonua he ʻaho ni. ʻA ia ʻikai ko ē ke lava ko ē ke mapuleʻi e faitoʻo konatapu. ʻOku hangē kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke toe pule lao, ʻoku pule e kakai ko ē ʻoku haʻanautolu e faitoʻo konatapu. ʻOku ou fakatauange pē ʻoku ʻikai ke kau ha houʻeiki mo e kakai māʻolunga e fonua, ka ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku hangehangē pē ʻoku pehē. Koeʻuhi ko e kakai māʻolunga eni e fonua ʻe fiha kuo puke maʻu mo e faitoʻo konatapu, pau pē ʻoku nau maʻu e meʻa mei he feituʻu. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, ʻoku mole e tauʻatāina e kakai ʻo e fonua ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e tuʻuloa e kau faikovi e fonua, ʻoku ʻikai ke lava he kau polisi, mahino pē, ʻoku pau pē ʻoku kolapu mo e kau polisi. Ko ʻetau fanongo ko e tāmate ʻe fiha ʻoku hoko hotau fonua, ʻoku ʻikai ke fakatotoloʻi fakalelei ia. ʻOku ʻomai pē nautolu talaange ʻoku hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki talavou ko eni ʻoku pehē naʻe tō ia ki tahi he vaka, naʻa nau mohe pē nautolu kotoa pea nau ʻalu ʻo tō ia ki tahi. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau tui ʻoku pehē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe mohe kotoa pē he vaka ke ne ʻilo e meʻa naʻe hoko. Fēfē e kapiteni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kapiteni ʻe tuʻu ke sio ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻalu hotau fonua ʻo toki he tuʻunga ʻoku tuʻuloa e malaki lao. Pea ʻoku mole leva ʻetau tauʻatāina. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke lava e kakai ʻoku totonu ke nau hanga ʻo pukepuke lao e fonua hangē ko e polisi, hangē ko e sōtia. Kiʻi fonua siʻisiʻi ʻa Tonga ʻoku totonu pē ke lava kumi kau faitoʻo konatapu ʻo taʻaki mai ʻo ʻave. Pea ʻoku totonu ke ʻai ke lahi e tautea ʻo e ngaahi pōpula ko ē ʻi he faitoʻo konatapu. Koeʻuhi he ʻalu ke pōpula kakai, mole ʻetau totonu. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Ko e totonu, ʻoku tuʻu pē ia ʻo kapau ʻe ʻi ai ha lao e fonua. Kapau leva ʻoku ʻikai, sio pē ʻe tuʻuloa leva e totonu ʻa e maumau lao. ʻE tuʻuloa e totonu ʻa e kau fakatauʻaki faitoʻo konatapu. ʻE tuʻuloa e totonu ʻa e kakai ʻoku nau fai tāmate mo e meʻa ko ē. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava he lao ia ke maluʻi e tauʻatāina e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau fai e ʻū meʻa ko ia. Sai. Mahino ʻaupito ka naʻe ʻikai ha lotu faka-Kalisitiane, ka ko e ʻuhinga foki ʻeku talanoa ko e ʻaho ni, ʻoku tau tuʻu tautolu he kuonga ʻoku feinga e puleʻanga, feinga mo e siasi ia ke toʻo e Tohi Tapu, toʻo mo e ʻOtua ia, ke ʻoua ʻe toe lea mai ʻOtua tapumoʻua pe ko e, ʻa ia ʻoku lea mai he folofola e Tohi Tapu, ke fakahinohino e meʻa ʻoku tau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke tau tui ki ai. Ko e meʻa ke fakamanatu kiate kitautolu. Ko e lau ko ē himi 391, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua e kiʻi fonua. So, ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke tau maʻu ʻOtua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha totonu ia, ko e totonu pē e tuʻi mo e houʻeiki mo e kau toʻa. Ko nautolu pē naʻa nau totonu. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua e kiʻi fonua he taimi ko ē, naʻe masiva e kiʻi fonua ko tautolu he lelei. Haleluia. Ko e foʻi lea ko ē ko e haleluia, ko e fakafetaʻi kia Sihova, fakafetaʻi kia ia. Kuo monūʻia ai. Naʻa tau monūʻia he hā? Talamai he veesi 2, naʻe tuʻu ki ai e lotu, ʻomi e kau faifekau, fanongo e motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu naʻe fatu hotau fonua. Ko ʻetau ʻunu ko ē naʻe siasi ki he taʻefakatohitapu. Ngaahi moʻoni taʻefakatohitapu. Ko e ʻunu ko ē naʻe ʻa e puleʻanga ki he ngaahi moʻoni taʻefakatohitapu. Ko ʻetau toe ʻunuʻunu atu ʻe tautolu ki he taʻemaʻu ʻOtua. Pea mo e masiva he lelei ko ē naʻe ʻi ai ʻa hotau fonua he tūkunga ko ē kimuʻa. Sai, tau hiki mai ki he kuonga ni. ʻA eni ʻoku tau talanoa ki ai, kuo toʻo eni e makatuʻunga fakatohitapu ē mo fakaʻotua e totonu ʻa e tangata, kae taukaveʻi pē tokua ko e ʻuhinga fakaetangata pē ia. He ko ʻetau fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā e totonu ʻa e tangata? Ko e anga eni ʻeku fakaʻuhinga ki ai, ko e totonu ʻa e tangata, ko ʻeku taukave, ʻoku taau ke ʻofaʻi au, mo tokangaʻi lelei au, mo fakaʻapaʻapaʻi au, mo ʻi ai ʻeku tauʻatāina ki he meʻa ʻoku ou loto ke fai, pea ʻoku tatau pehē ki he tokotaha kotoa pē. ʻA ia, ko e foʻi lea ko ē ko e dignity, pe ko e fakaʻapaʻapaʻi, pe ko ʻetau pehē ko e mahuʻinga. ʻOku ʻi ai e mahuʻinga e tangata. Ko e mahuʻinga e tangata ko e maʻu ia mei fē? Ko e mahuʻinga e tangata ʻoku tupu ai ko ē ʻetau pehē ʻoku ʻi ai ʻene totonu e tangata mo e fefine. Sai, ko e taukaveʻi ʻoku fai ko ē he malaʻe ko ē filōsofia ʻoku pehē, ko e totonu e tangata ko e meʻa pē tokua naʻe fanauʻi pē mo tautolu, fakaenatula pē, tupu tō hake pē tokotaha kotoa pē ia, ʻoku pehē pē ia, ʻoku ʻi ai ʻene, ʻoku ne ongoʻi pē ʻoku ʻi ai ʻene totonu, ke fakaʻapaʻapaʻi ia, ke ʻofaʻi ia, ke tokangaʻi lelei ia, ke tauʻatāina ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni ke fai, pea ʻoku tatau pē ki he taha kotoa. Ko e filōsefa ko Sione Loka, ʻa ia ko e senituli 17 eni mo e senituli 18, tau talanoa ki ai, pea naʻe tuku pē mo kitautolu e totonu, ʻetau totonu ko ē tangata hono fanauʻi kitautolu. He ko ʻene pehē ia tokua ko e tuʻi ia ʻoku ne ʻomai ʻetau totonu. Ko tautolu tau ʻange mafai ki he tuʻi mo e puleʻanga ke nau hanga ʻo maluʻi ʻetau totonu. ʻA ia, mahino pē kiate kitautolu ia, ko e puleʻanga, pea mo e lao ʻa e fonua, pea mo ha tuʻi ʻe ʻofa kiate kitautolu. He kapau, manatuʻi foki kapau ʻe ʻi ai ha pule fakaehaua hangē ko e pule Siaina. Tau ʻange tautolu e mafai ki ai ke puleʻi kitautolu, ka te ne fakaehaua, ko e mafai ia ke ne fakaehauaʻi kitautolu. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻoku ʻikai ke pehē maʻu pē anga fakakaukau, ko e anga eni fakakaukau ko ē naʻe fokotuʻu ko ē ʻi he senituli 17, 18 ki he totonu ʻa e tangata. Tangata ko e filōsefa Siamane ko Immanuel Kant. Pehē ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono totongi, pehē pē foki, ko e tangata kotoa pē ʻoku ʻi ai hono fakaʻapaʻapaʻia. ʻA ia ko e totongi, mahuʻinga. ʻOku ʻi ai e mahuʻinga e meʻa kotoa pē, ko e mahuʻinga e tangata. Sai, ko e ʻaho ni leva ia ʻoku pehē pē ia, ʻoku tonu pē ia fakaʻulungaanga pe fakaʻapaʻapaʻi e taha kotoa pē, pea ʻoku toe ʻuhinga mālie pē ia. Tau ongoʻi pē ʻoku ʻuhinga mālie, ʻoku ongo tonu kiate kitautolu ke fakaʻapaʻapaʻi e totonu e taha kotoa pē. Sai, ko e fehuʻi ʻoku pehē ni. Ko e tonu fakaʻulungaanga ʻa hai te tau fai ki ai, ke tau fakaʻapaʻapaʻi ai e taha kotoa pē? ʻA e tokolahi, ʻa e anga fakafonua, ko e ngaahi anga fakafonua ʻoku kehekehe ia. Ko e ngaahi anga fakafonua ē ko e totonu ʻa e fefine ia ke ʻalu ki ʻuta tō e ngoue ke taʻaki e talo pea ne fua mai e tangai talo. Hangē ko e meʻa ʻoku tau sio he ngaahi fonua faka-Melanisia. Sio, ko hai ko e totonu fakaʻulungaanga ʻa hai te tau pehē ʻoku totonu ke ne puleʻi ʻa e pehē ko e meʻa ni ko e totonu ʻa e tangata. Ko e meʻa totonu ʻa hai? Anga fakafonua. Totonu meʻa fakatāutaha pē. Pea ko hono hoko, ko e ʻuhinga mālie ʻa hai, pea foki ko e fakakaukau ia. Totonu fakaʻulungaanga pea ko e ʻuhinga mālie pē kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e tangata. Ka ko e ʻuhinga mālie ʻa hai te tau tui ki ai, ke tau lau ai ʻoku taau ke fakaʻapaʻapaʻi ʻa e taha kotoa pē ʻo tatau? ʻUhinga mālie tokolahi. ʻIkai ko e ʻuhinga mālie pē tokolahi naʻa nau liliu ʻe nautolu ʻo fakaʻauha e siʻi kau Siu ʻi Siamane, Tau Lahi hono Ua. Fakaehaua ia e kau ʻuliʻuli ʻAmelika mo e ngaahi fonua ko ia, e kuonga ko ē senituli 17, 18, hono feʻaveaki ʻo e kau pōpula. Ko e ʻuhinga mālie ʻa hai te tau fai ki ai? ʻA e mālohi, ʻa e kau ako lelei, kau ako lelei eni, ʻoku nau ō mai nautolu ʻo tala mai, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau toe tui ki he Tohi Tapu, ʻa e pehē, ko e tuʻutuʻuni ʻo e tangata mo e fefine ʻoku ʻomai mei natula, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Fāʻeleʻi mai ki he tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine, ko e hā hono nāunau, tau fakahingoa ai ko e tangata, fakahingoa ai ko e fefine. Pea ʻoku fakamanatu mai pē kiate kitautolu he tūkunga ko eni. ʻA eni ʻoku tau feinga ai ke toʻo e ʻOtua, toʻo e Tohi Tapu. Saame 14 veesi 1 mo e Saame 53 veesi 1. ʻOku pehē ʻe he vale ʻi hono loto, ʻoku ʻikai ha ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua ia. ʻA ia, manatuʻi ko e fuʻu kakai ia ko eni, ʻoku ʻikai ke nau lea mai ki honau ngutu. Ka ko honau loto ia ʻoku nau fai e meʻa ko eni. ʻA eni ko e ʻuhinga e afe ʻa e siasi, ko e fuʻu kakai lotu pē ʻoku tau pehē, nau lotu, mau pē ke lotu, pea nau maʻu ia, ko e faifekau, toketā, mo e hā. Ko e ngaahi lakanga ia ʻoku nau maʻu. ʻOku ʻikai ke lea mai honau ngutu ʻonautolu ʻoku ʻikai ke nau tui ko ha ʻOtua, ka ko honau loto, ʻoku pehē ʻe he vale ʻi hono loto, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ai ʻe he kau poto ia ko eni, tau pehē ko e kau vale ko eni, ke tau afe ʻo tali, ʻoku sai pē fakasōtoma ia. Ko e meʻa ko ē ke tuʻutuʻuni e tangata mo e fefine, ko e meʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻi hono fanauʻi mai ʻo e kiʻi tamasiʻi, ʻa ko hono fakanāunau fakanatula ia ko e kiʻi tamasiʻi, ko e kiʻi taʻahine, ko e fili pē ʻaʻaku toku. Mou sio ki he faʻahinga fakapoʻuli tuʻu ko ē ʻoku tau hei, ko ʻetau ʻalu tautolu mei he poto ki he vale. Ko ia ʻoku pehē ʻe he vale, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane folofola ʻaʻana ke fakahinohino kitautolu. Ko ia, afe siasi ki ai, afe mo e puleʻanga ki ai ʻaho ni. Afe nautolu ke fakakaukau ʻa e vale, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua ia. ʻOku kei fai pē malanga ia, ʻoku kei fai pē mo e lotu, kei maʻu pē, fai pē mo e konifelenisi ia, mo e ngaahi meʻa ʻa e siasi. Ka ko ʻenau liʻaki ko ē ʻa e folofola, ʻenau liʻaki e ʻOtua, ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana ʻene folofola. ʻA ia ʻoku moʻoni foki ʻenau talamai, ʻikai mou kei tui moutolu ki ai, ka ko hono ʻuhinga foki mou filifili pē meʻa ke mou tui ki ai. ʻA ia ʻoku mou hoko kimoutolu ko e ʻotua. Mou filifili pē moutolu e meʻa ke mou tui ki ai, ʻikai ke mou tui moutolu ki he meʻa kotoa pē ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola. Kae kehe, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakaanga ke fakakaukau ʻoku tau tupu fakaenatula pē kitautolu mo e totonu. ʻA ia ko e ngaahi fakaanga leva eni, ka te u, ko e fakameʻa ke ʻomai ngaahi fakaanga, ko e ngaahi fakaanga pē eni ʻoku fai he malaʻe ʻo e filosofia, pea te u ʻomai pē mo hono ngaahi palopalema. Hangē ko eni, ko e fakaanga pē. Sai, kapau leva ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua, kapau leva ʻoku ʻikai ke ha ʻene folofola ʻaʻana ia, tau toe foki pē tautolu ki he tūkunga ko ē, ko e takitaha fai maʻana. ʻIkai ko ia? He takitaha fai maʻana pē, takitaha fai maʻana fakafoʻituitui, takitaha fai maʻana pē ʻi he anga ʻenau nofo fakafonua, takitaha fai maʻana pē ʻi he anga ʻene tuʻutuʻuni hono puleʻanga, hangē ko Siaina, tuʻutuʻuni e pule fakapuleʻanga ʻo e kominiusi ʻoku kehe ia, tuʻutuʻuni e pule fakapuleʻanga ʻo e temokalati ʻoku kehe ia. ʻA ia ko e ʻuhinga koeʻuhi ʻoku tau liʻaki e ʻOtua, tau liʻaki ʻene folofola, ko e meʻa leva te tau foki ki ai, ko e tangata pē ʻoku ne fai ʻene tuʻutuʻuni kiate ia. Sai, pehē leva he tafaʻaki ko eni, fakaanga ʻoku fai. Ko e lau ki he totonu ʻa e tangata, ʻa e pehē ʻoku fanauʻi mo kitautolu, ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. He ʻoku ʻikai ha meʻa pehē, ʻoku ʻikai ha meʻa pehē tuʻuloa. He ko e meʻa ʻoku tau ui ko e totonu ʻa e tangata, ʻoku pau ke puleʻi ia he tukufakaholo ʻo ha kakai. Naʻa tau fakakaukau ki he ngaahi tukufakaholo ko ē, naʻa tau tukufakaholo mai ko ē ʻetau meʻa kimuʻa, naʻe fai feilaulau tangata ai. Ko e ngaahi meʻa pehē, pea tau liliu mai naʻa tau tukufakaholo ki he tukufakaholo fakakalisitiane. Tau lele mai ai, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi fonua ia, hangē ko e ngaahi fonua ko ē Melanisia, ʻoku tukufakaholo nautolu ia ke mali tokolahi, ʻoku ʻikai ha totonu ia ʻa e fefine, koeʻuhi ko e fefine ʻoku pau ke mali ia. Pea pau ke mali mo e tangata kuo ʻosi ʻi ai hono ngaahi mali, ka ʻoku lava he tangata, ko e fakakaukau eni ko ē ʻoku nofo ʻa Papua New Guinea mo e ngaahi fonua ko ia ʻoku nau kei mali tokolahi ai. Koeʻuhi tokua he ʻoku lava ʻe he tangata, ko e tangata koloaʻia, ʻe te ne lava tokoniʻi e kau uitou, ʻoku ʻikai ke nau tui, ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ke tokoniʻi ai kinautolu. ʻA ia ʻoku sio ki he meʻa, ʻoku ʻikai ke puleʻi e totonu ʻa e tangata ʻi hono fanauʻi kitautolu, puleʻi ia he ngaahi tukufakaholo mo e anga fakafonua, mo e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻoku tali ʻe he sōsaieti ko ē ʻoku nau tupu hake ai. ʻOku kehekehe pē ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ke, ʻa ia ko hono moʻoni ko e pehē ko ē pē ʻoku tau tupu pē tautolu mo tautolu tangata. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia. He ʻoku puleʻi ia he ngaahi meʻa ko ē. Sai, ʻa ia ko hono palopalema foki ia. ʻOku ʻikai ke tau pehē ko e ngaahi fonua Melanisia ia. Ko e fakahau ʻa e totonu ʻa e haʻa fafine. Naʻa ku sio au ia ʻi Papua New Guinea ke toʻo mai he finemotuʻa e tangai tokonaki mo e helepe lufua mo e tamasiʻi kae luelue mai pē motuʻa tangata. Sio, ko hai te ne talaange ki he motuʻa tangata, ʻoku ʻikai ke totonu ke luelue pē ko e totonu ke ne fua e tangai tokonaki, sio. Ko e meʻa ko ē ke pehē ʻoku tau tupu fakaetangata pē mo e totonu e tangata, ʻoku ʻikai moʻoni. He pau ke puleʻi ia ʻe he anga fakafonua, ʻe he tukufakaholo, mo e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻoku tui ki ai e society. ʻA ia ʻoku hangē ko ʻeku lau, tau foki eni tautolu ke fakahā kia Fakamaau vahe 17 veesi 6, Fakamaau vahe 21 veesi 25, ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ha tuʻi ia ʻi ʻIsileli. Naʻe takitaha fai pē ki hono loto. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e ke ha tuʻi, ʻoku ʻikai ko e ke ha mafai, hangē ko e mafai ʻo e ʻOtua ha tuʻi, ke ne tala mai meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi. Takitaha fai pē ki hono loto, ko e tūkunga ʻoku tau ʻi ai. Ko hono ua ko e faʻahinga fakaanga ko ē ʻoku fai ko ē ke pehē ko ē ʻoku fanauʻi pē kitautolu, tupu fakaenatula pē kitautolu mo e totonu e tangata, ʻoku pehē ni ia. ʻOku ʻikai ke moʻoni, ʻoku ʻikai ke ngata pē hono puleʻi e totonu e tangata e ngaahi tukufakaholo mo e anga fakafonua. Ka ko e tukufakaholo, ko e totonu e tangata ʻoku fiemaʻu ia ke ha lao. Meʻa naʻa tau lau ki he kamataʻanga. ʻAsi Tonga ni. Ko e totonu e tangata ʻi Tonga ni, naʻe tupu ia mei he tali ʻo e lotu pea fokotuʻu leva e poʻu ʻuluaki e lao, ko hono tuku ia ʻo e ʻOtua ki he fonua. Koeʻuhi ke hanga ʻe he lao ko ia ʻo maluʻi ʻetau tauʻatāina, ke ʻi ai haʻatau totonu, ke tau tauhi koloa, totonu ki heʻeku moʻui, totonu ki heʻeku meʻalele mo hoku ʻapi. Sio, ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ʻoku pau pē ke ō ua, ko e totonu kotoa pē ʻoku pau ke puleʻi ia ʻe he lao. Ke fakapapauʻi ʻe he lao ʻoku tauhi ʻa e totonu ʻa e tangata. Hangē ko e meʻa naʻa tau lau he kamataʻanga. Ko e kamata ke tau sio ko ē ʻoku ʻalu ʻi he ʻaho ni ʻo hangē ʻoku māfimafi ange e kau maumau lao ʻi he fonua. Pea ʻoku mole leva e totonu e tangata. Mole e totonu ʻaku ke u nofo ʻoku ʻapi ʻuta, tō ʻeku kiʻi ngoue. Pea u ʻalu ki tahi ʻo fangota ke u maʻu kiʻi meʻa ke u kai. Koeʻuhi ko e hanga ʻoku ou nofo ʻaku ʻi hoku ʻapi ʻuta, ʻe haʻu e kau kaihaʻa ʻo kaihaʻasi ʻeku meʻa kotoa. Kaihaʻasi ʻeku ngoue, pea ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he kau polisi ʻo fakatotolo ha meʻa ke toe maʻu he ʻaho ni. Sio? Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ke fakamālohiʻi e lao. Mole e totonu e tangata. Mole ʻetau tauʻatāina, ʻa ia ko ʻetau tauʻatāina, ko e nāunau ʻetau tauʻatāina, ʻa e totonu e tangata. ʻA ia ʻoku ʻikai ke lava ke tuʻu toko taha ʻa e totonu e tangata, ka kuo pau ke muimui ki he lao e fonua. Sai, fēfē leva e ngaahi fonua ē ko ē ʻoku nau fakalao pē ia ʻiate kinautolu, hangē ko e ngaahi fonua ko ē ko Kasa, ʻoku tāmateʻi ia ʻo fakapoongi ai ʻa e kau fakasōtoma ia. Sio, ko e lao ia e fonua ko ia. Sio, ko e palopalema ia e meʻa ko ē, fakakaukau ko ē. Fēfē ngaahi fonua, ʻa e ngaahi fonua fakakominiusi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ia e ngaahi, hangē ko e lotu fakakalisitiane ke nau tuʻu ai. ʻA ia, ko e totonu kotoa pē ʻoku ō mo e lao, ka makatuʻunga pē hono fatu e lao ia he meʻa ʻoku tui ki ai ha falukunga kakai. Sio, ʻa ia ko e fakakaukau. Talamai leva ʻe ʻEkisoto vahe 23 veesi 2. Neongo ko ha tokolahi, ʻoua naʻa ke ō mo kinautolu ke fai ha kovi. ʻOua naʻa ke lea angimui ki ha tokolahi ke pikoʻi ha fakamaau. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko hono tolu. Ko e lau ko ē ki he totonu e tangata, pea te mou fakakaukau ki ai. ʻA ia pehē ʻoku tau tupu fakaenatula pē mo kitautolu ʻa e totonu ʻa e tangata ē. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ʻikai ke moʻoni, pau ke puleʻi e tukufakaholo mo e anga fakafonua, pau ke ʻi ai hano lao ʻoʻona ke ne hanga ʻo poupouʻi mo tuʻutuʻuni. Ka ko hono tolu, ʻoku sio kita. ʻOku ʻikai ke hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Totonu ʻaʻaku kiate au pē. Sio, ʻoku ne hanga leva ia, ʻoku ne hanga ia ʻo hikiʻi hake ʻa e sio kita, ʻa e sio pē ki heʻeku lelei ʻaʻaku. ʻO māʻolunga ange ha toe lelei ha taha kehe. Mou sio pē koeʻuhi ko e māʻolunga e totonu ʻaʻaku he totonu ha toe taha kehe. ʻIkai ko e meʻa leva ʻe hoko ko e moveuveu. He kapau ʻe tuʻu ʻeku meʻa ʻaʻaku te u tangi au ke tuʻu ʻata. Kae liʻaki e toenga ko ē. ʻIkai te tau fepaki. Sio ko e fakakaukau ē, ko e taha e ngaahi fakakaukau ē. Ko e hikiʻi ko ē totonu ʻa e tangata ʻoku sio kita. Ko e sio ki he. Fēfē leva pē ko e totonu ʻaʻaku ke u maʻu koloa. Kapau leva tau pehē, ʻoku sio kita ia. Ko e meʻa ni leva te tau hanga ʻo fakatonuhia e kaihaʻa. Te tau pehē, tau sai pē kaihaʻa ē, koeʻuhi he taʻofi he kaihaʻa ē ke sio kita. Ko e sio ki he fakakaukau ko ē. Ko e fakakaukau ko ē, ʻe pehē totonu ʻaʻaku e meʻa ʻoku fakasiokita ia. Kapau ʻoku ʻi ai e lao ē ke ne maluʻi. He ʻoku ʻikai ke pehē ke lava ʻo tuʻu pē totonu ʻiate ia pē. Ko e fakakaukau foki ko ē ʻo e ʻaho ni, tokua ʻoku fakaenatula, ʻoku tau tupu fakaenatula pē tautolu, ʻoku ʻikai. Ko e totonu kotoa pē, ko hoʻo totonu ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa ʻoku tuʻu mai he tafaʻaki ko ē ʻo fakafepaki ki ai. Hangē ko ʻeku lau ko ē ki he totonu ke maʻu e koloa. Sai, ka ʻoku ʻasi ai he ʻaho ni ʻa e siokita ko ē ʻa e totonu, e ngaahi puleʻanga tuʻumālie, ʻenau feinga ko ē, ʻenau teke ko ē ʻa e fanga kiʻi puleʻanga masiva hangē ko tautolu Tonga, ke tau tali e ngaahi fakakaukau taʻefakatohitapu. ʻA eni hangē ko e fakakaukau ena ʻoku tau sio ki ai, ko e pehē ʻoku ʻikai ke toe lau ia, ko e tangata pe fefine, ko e meʻa ia ʻoku fanauʻi mai mo kita. Kuo aʻu mai eni ia ki he kau ʻasi mai he TV ia e fuʻu tangata ʻoku haʻu mo hono kofu fakafefine. Ne hanga veve e fakakaukau ko ia. Ne fakakaukau ko e fefine lolotonga ko e fuʻu tangata ia. Tui pē haʻo tupenu mo haʻo taʻovala pea ke ʻalu. Mahino pē kiate kimautolu ko e fakafefine koe. Ka ʻoua te ke haʻu ʻo kofu fakafefine he ʻoku ʻikai ko ha fefine koe. Pea ʻoku totonu ke ʻoua te tau ʻai tautolu ko e fefine ʻa e kakai pehē, ko e kakai tangata pē ia. He koeʻuhi ʻoku siokita e fakakaukau ko ia. Ko e sio ki he, ko ʻetau feinga ko ē ke tali ko ē e ngaahi meʻa ko ē, e teke ko ē ʻoku fai ko ē mei he ngaahi puleʻanga muli ke tau tali ʻenau fakakaukau ko ē, sai pē fakasōtoma, sai pē fakafefine, mo e anga faʻahinga tōʻonga moʻui pē. ʻIkai ʻoku tau siokita ai. He ʻoku tau hanga tautolu ʻo sio ke maʻu mai ha meʻa ai ke fakaai ʻa e hopo masiva. Ka sio ki he fakakaukau ko ia. Ko e Kalētia vahe 6 veesi 2 ʻoku ne talamai kiate kitautolu, ko e lao ko ē ʻa Kalaisi ia ko e fefuaʻaki hotau ngaahi mafasiaʻanga. Ko e tuʻu ʻa e totonu ʻo fusi e totonu ʻaʻaku. ʻE aʻu pē ki he totonu ko ē ʻa e faʻē ke fakatō ki he tama. Tau pehē tokua ʻoku tonu ʻe fakatō ki heʻene tama ko ē kae lava ia ʻo ʻalu ʻo kau he sipoti. Pe fakatō ki heʻene tama ko ē ʻoku ʻi ai ʻene totonu ʻaʻana ke ʻalu ia ʻo ngāue pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ke sio ki ai. Ka hā leva e totonu ʻa e kiʻi pēpē ko ē ʻoku fakatō ki. Sio, ko e sio ki he siokita, fakakaukau e totonu ʻoku tau tupu fakaenatula, mo ʻoku siokita, pau ke lao ia, pau ke malu, ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo puleʻi mei tuʻa, ʻoku ʻikai ke tuʻuloa, ko e tuʻuloa pē e totonu fakaenatula ʻoku tau tupu. Ko e fakaʻosi leva, fakakaukau ko ē pē ko e totonu ʻa e tangata ʻoku tau tupu fakaenatula pē tautolu mo ia. ʻOku ʻikai ke moʻoni, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo fakamahino mai ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fatongia kehe ki heʻetau fānau mo hotau kāinga, mo e anga ʻetau nofo fakafonua. ʻOku ʻi ai ʻete fatongia ki hoto ngāueʻanga, ki hoto siasi. ʻOku ʻikai ke tuʻuloa pē ʻeku totonu ʻaʻaku he ʻoku ʻi ai hoku fatongia. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he totonu ia ʻo liʻaki e fatongia. Hangē ko eni. Totonu ko ē ʻa e fefine ke ʻalu ke tau. Ko hai te ne fai e haka mo tauhi e fānau? Ko hai te ne tauhi e ʻapi? ʻIkai ke mamaʻo ia. Fēfē e totonu ko ē ʻa e faʻē ki heʻene tama kae fakapō, ki heʻene moʻui kae fakapōngia ʻene tama ʻaʻana ia. ʻA ia ʻoku fai e fakatō tama. Fēfē e fakakaukau ʻoku pehē ia, ʻoku totonu ia ke tau toʻo ʻe tautolu e moʻui ʻa e kau vaivai. Meʻa ko e euthanasia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau toe ʻaonga ʻanautolu ia. Ke mo he ko e totonu ia ʻatautolu. Ko tautolu ʻoku tau ngāue ʻo totongi ʻaki e ʻū meʻa ko eni ko e tauhi ʻaki ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau totonu ʻanautolu ke nau moʻui. Sio ki ai. Ko e totonu ia ʻaʻaku, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo tokangaʻi hoku fatongia. Fēfē kapau ko ʻeku tamai, fēfē kapau ko ʻeku faʻē ia. Ko ʻeku fatongia ke u fakaʻapaʻapa ki ai. Sio. ʻA ia ko e totonu ʻa e tangata ia, ʻoku ne hanga ʻo fusiʻi hake kitautolu ki ʻolunga heʻetau siokita, kae liʻaki hotau ngaahi fatongia kehe. ʻA ia, ko e fakakaukau ko e totonu ʻa e tangata ia, ko e faʻahinga fakakaukau fakapālangi pē, ʻoku ne fakaehaua e toenga ʻo māmani. ʻOku ne fakaehaua he koeʻuhi ʻoku kehekehe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau anga ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai, kehekehe ʻetau anga fakafonua, kehekehe ʻetau tui fakalotu, e anga ʻetau nofo ʻa kāinga. Pea ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau pehē ʻoku tau tupu fakaenatula pē meʻa, ʻoku ʻikai ke pehē ia. He ʻoku puleʻi ia e ngaahi meʻa ko ē, anga fakafonua, anga ʻetau tui fakalotu, anga ʻetau nofo ʻa kāinga. ʻOku kehekehe e ngaahi meʻa ko ē, pea ko e ngaahi meʻa ʻoku nau hanga ʻo puleʻi. Pea ko e fakaʻuhinga mālie pē ko ē ʻoku ʻomai ko ē ke fakatonuhia ʻaki e totonu ʻa e tangata mo e sōtoma, mo e fakasōtoma, mo e fakafefine. ʻIkai ko e fakaʻuhinga mālie pē ʻoku ne fakatonuhia e fakatō ki he fanga kiʻi valevale. ʻOku aʻu ki he ʻaho ni muli ni, ʻoku fanauʻi e fanga kiʻi valevale ʻo tupu pē ʻenau mate. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu tokua ʻe toketā ke tokoni ki ai, ʻoku hanga ʻe he lao ia ʻo taʻofi e toketā. Ko e sio ki he fakakaukau. Moʻoni pē ʻoku fiemaʻu e lao, ka ʻoku fiemaʻu ha lao ia ʻoku makatuʻunga he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ʻikai te tau faʻu ʻe tautolu e lao ke tokoni pē ki heʻetau siokita. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku hoko he fakatō ki he fanga kiʻi fānau. Kae kehe, ko e talanoa pē ki ai, ki he ngaahi fakaʻuhinga ko ē, koeʻuhi ʻoku pau te mou fakakaukau ki ai. Ko e meʻa ko ē ki he totonu ʻa e tangata ʻi he ʻaho ni. Tau feinga tautolu ke toʻo e ʻOtua, pea tau feinga ke toʻo e Tohi Tapu, ka tau foki pē ki he fakakaukau fakaetangata. Ko e ngaahi meʻa leva, ko e ngaahi palopalema ʻoku ou talanoa atu ko ē ki ai. Koeʻuhi ʻoku siokita. ʻOku ʻikai ke moʻoni, ʻoku siokita e totonu ʻa e tangata. Ko hono ua, ʻOku puleʻi ia ʻe he ngaahi meʻa kehe. Tukufakaholo mo e ngaahi meʻa pea mo e anga ʻetau fakaupu. Ko hono tolu, ko e mo hotau ngaahi fatongia ʻotautolu ia. ʻOku tonu ke muʻomuʻa ange fatongia ke tauhi hotau kiʻi fāmili, fatongia ke tauhi hotau fānau. Ko e ngaahi meʻa kehe, ʻoku tonu ke mahuʻinga ange ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku totonu ke tau tokanga ai, ke ʻoua ʻe fusiʻi e totonu ʻa e tangata ia ke māʻolunga ange ia he ngaahi fatongia ko ē ʻoku ne fakamaʻumaʻuluta ʻetau nofo ʻa kāinga. Talamai ʻe he Saame 147 kiate kitautolu, veesi 3 mo e 4. ʻOua ʻe tuʻu ʻo mou falala ki ha houʻeiki, ki ha hakoʻi tangata ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tokoni, ʻoku mole ʻene mānava, ʻoku ne foki he kelekele, ko e ʻaho pē ko ia kuo ne fakakaukau mate. Sio, meʻa ʻoku totonu ke tau tuʻu ʻetau fakakaukau e tangata. Talamai ʻe he himi 391. Lau pē ʻe he palōfisai, toki ʻōlive ʻe ua, puleʻanga mo e siasi kae mālohi ʻa fonua. Hota monū ʻeta maʻu ha hau kaukau. ʻA ia ko e ʻuhinga foki e hau kaukau ko e lotu ko ē ʻa e Siasi Tupou ʻUluaki, ʻa tau faʻa hau, tau monūʻia he lotu ʻa e tuʻi. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau lotu ai ke maluʻi ʻa Tupou, ke poupou ʻa Tupou ki he lotu. He fēfē kapau kuo liʻaki ʻe he siasi mo e puleʻanga ʻa e Tohi Tapu. ʻIkai ko e poupou pē ʻa Tupou ki he lotu, te ne fakatolonga e tui totonu ʻo hotau fonua. ʻEiki, pehē ʻemau fakaʻamu, ke ke maluʻi, ke ke maluʻi ʻa Tupou. Koeʻuhi ke ne poupou ki he tui totonu, mo e tui fakatohitapu ʻo homau fonua, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.